Shalom saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Selamat siang, selamat berjumpa kembali dalam ibadah Minggu PCF Ebenezer di Netherlands. Puji Tuhan, siang ini kita dapat berkumpul kembali walaupun via siaran live streaming. Tapi kita tetap bersyukur karena Tuhan itu baik yang memberikan kita kesempatan saat ini. Walaupun dengan suasana lockdown, peraturan dari pemerintah, tapi kita tetap dapat bersatu hati dalam memuji, memuliakan, menyembah Tuhan kita. Dan sebentar kita juga akan mendengarkan firman Tuhan yang akan dibawakan oleh Bapak Pendeta Christian Letelai dan diterjemahkan dalam bahasa Belanda oleh Ibu Anca, Ibu Gembala kami. Mari kita buka ibadah ini dengan doa dan ucapan syukur. Bapa di surga, dalam nama Yesus, kami bersatu hati dalam hadirat-Mu ya Bapa. Kami bersyukur atas kasih anugerah-Mu yang begitu besar, penyertaan-Mu, penjagaan-Mu yang kami rasakan, sehingga kami ada saat ini sebagaimana kami ada. Walaupun dalam ibadah live streaming PCF Ebenezer ini kami berada di rumah masing-masing, berjauhan satu dengan yang lain, tapi kami percaya ya Bapa, Kau hadir di tengah-tengah kami. Kau bertakhta di atas pujian syukur dan penyembahan kami. Bukakan mata hati dan pikiran kami saat kami menerima firman-Mu yang nanti akan disampaikan oleh Bapa dan Ibu Gembala Christian Letelai. Urapi mereka ya Bapa, biarlah firman-Mu yang disampaikan bukan dari pribadinya, tapi datang daripada-Mu saja, sehingga firman-Mu menjadi rema bagi kami, menjadi berkat, serta menjadi penuntun dalam kehidupan kami yang mendengarkan saat ini. Pimpin kami dalam ibadah ini ya Bapa, kiranya Roh Kudus bekerja berkarya di dalam kami masing-masing. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami naikkan doa serta ucapan syukur ini. Haleluya. Amin. Selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati. Harus go on side.
Di hidupku, Bapa.
Shalom, tiba saatnya kita membawa persembahan kita, baik itu persembahan mingguan ataupun persembahan persepuluhan. Mari kita membawa dengan hati yang penuh sukacita dan hati yang bersyukur. Karena kita tahu bahwa Tuhanlah yang selalu mencukupi segala kebutuhan kita, bahkan di masa-masa sulit seperti ini. Sebelum kita membawa, mari kita satu dalam doa. Bapa, kami bersyukur karena kesempatan hari ini kami boleh membawa persembahan kami. Biarlah ini boleh dipakai untuk melebarkan kerajaan-Mu di muka bumi ini. Dan kami mau bawa itu dengan rasa syukur dan sukacita. Karena Engkau Allah yang tidak pernah meninggalkan kami. Terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus. Kami bawa hidup kami ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus, amin. Selamat memberi. Buat kesempatan yang luar biasa pada siang hari ini. Deze geweldige gelegenheid op deze middag. Kami sudah memuji nama-Mu. We hebben uw naam geprezen. Tiba saatnya kami akan mendengarkan firman Allah. Het moment is er dat wij naar Gods woord mogen horen. Kami minta Roh Kudus pimpin kami. We vragen dat de Heilige Geest ons leidt. Singkapkan segala rahasia kebenaran firman-Mu. En wilt u aan ons openbaren de geheimenis van uw woord. Kami dapat mengerti dan hidup di dalamnya. Zodat wij dat mogen begrijpen en daarin zouden leven. Terima kasih. Wij danken u. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Kami sudah berdoa sambil mengucap syukur. Hebben wij gebeden in dankzegging. Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Praise the name of the Heer, brothers and sisters. Luar biasa pada kesempatan yang indah ini. Het is geweldig dat wij hier mogen zijn. Kita boleh kembali lagi untuk bersama-sama. En dat wij samen kunnen zijn. Bersekutu di dalam Tuhan. Samen in gemeenschap met de Heer. Saya mengajak saudara, mari kita membuka dalam 2 Korintus pasal yang keempat ayat yang ke-18. Ik wil met u openslaan het gedeelte van 2 Korintiërs. Hoofdstuk 4, vers 18. Firman Allah pada siang hari ini saya beri tema. En Gods woord op deze middag geef ik de thema. Melihat kehidupan dari sudut pandang yang benar. Dat wij het leven moeten zien vanuit de juiste zienswijze. Mari kita baca 2 Korintus 4 ayat 18 dikatakan. Kom, demikian bunyi firman laten Tuhan. Laten wij samen lezen 2 Korintus hoofdstuk 4 vers 18. Sebab kami tidak memperhatikan yang kelihatan. Want wij zien niet wat te zien is. Melainkan yang tak kelihatan.
maar het onzichtbare. Karena yang kelihatan adalah sementara. Want het zichtbare is tijdelijk. Sedangkan yang tak kelihatan adalah kekal. Maar oftewel het onzichtbare eeuwig is. Saudaraku, firman Allah ini berbicara mengenai sudut pandang yang benar. Gods woord op deze middag spreekt over dat wij het leven moeten zien vanuit het juiste perspectief. Dan kalau saya berbicara, kalau saya mengatakan sudut melihat dari sudut pandang yang benar, berarti dat wij het leven moeten zien vanuit de juiste zienswijze of juiste perspectief. Kita harus memiliki sudut pandang Tuhan. Dat betekent dat we alles moeten zien van bekijken vanuit de juiste zienswijze, Gods zienswijze. Atau cara pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman Tuhan. Of de zienswijze overeenkomstig of naar de principes van Gods woord. Sebagai orang percaya, als gelovigen, sangatlah penting memiliki cara pandang yang benar. Is het belangrijk of zeer belangrijk om alles te zien of te bekijken vanuit de juiste zienswijze. Apa saja yang kita dapat lihat. Alles, alles om ons heen wat wij met onze ogen kunnen zien. Kita harus memandangnya dengan cara pandang yang benar. Alles moeten wij zien of alles moeten wij bekijken vanuit het juiste perspectief of vanuit de juiste zichtpunt. Mengapa saya mengatakan demikian, saudara? En waarom zeg ik dit tot u, broeders? Sebab dalam satu peristiwa. Want het is, kan zo zijn, zelfs bij één bepaalde gebeurtenis. Dalam satu peristiwa yang sama. Dezelfde gebeurtenis. Bisa menghasilkan dua bahkan lebih daripada hal yang berbeda. Kunnen er twee of meer soorten zienswijze zijn. Ja, verschillend apa van elkaar. Yang membedakannya? Maar wat maakt dan het verschil? Cara pandang kita. En dat is hoe wij alles zien of hoe wij alles bekijken. Nah, dengar baik-baik, saudara. En luister goed, broeders en zusters. Hidup ini tidak ditentukan oleh persoalan yang kita hadapi. Het leven dat wij nu hebben, dat wordt niet bepaald door de problemen die er steeds zijn waar wij mee te maken hebben. Melainkan ditentukan bagaimana cara pandang kita. Maar het is afhankelijk of wordt bepaald door de manier, door de wijze waarop wij alles zien of bekijken in ons eigen leven. Ketika hidup saudara dan saya menghadapi masalah. Het moment dat u en ik met iets zitten, met een probleem. Apakah kita mencoba untuk menghindar dari masalah itu? Of het kan zo zijn dat we alles willen ontwijken of wat heet problemen. Atau menghadapinya. Of dat wij daarmee te maken zullen krijgen of straks zullen hebben. Semuanya tergantung pada bagaimana sudut pandang kita. Maar alles is afhankelijk, nogmaals, hoe wij alles zien vanuit de juiste zienswijze of niet. Itulah sebabnya betapa pentingnya melihat kehidupan ini dengan cara pandang yang benar. En daarom is voor ons als mens zo belangrijk dat het leven dat wij krijgen, dat wij dat alles ook zien vanuit de juiste zienswijze of het juiste perspectief. Yaitu cara pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman Tuhan. Maar dan bedoelen wij hiermee ook dit, dat we alles moeten zien of bekijken vanuit de juiste principes van Gods woord. Sebab cara pandang kitalah yang membedakan dari setiap masalah yang ada. Want wat hoe wij alles zien of hoe wij alles bekijken, dat bepaalt hoe wij ook met onze problemen omgaan. Sekalipun masalahnya besar yang kita hadapi. Al kan het ook zo zijn dat we met een zeer groot probleem zitten. Tetapi in kalau kita memiliki cara pandang yang benar. Maar wanneer wij zelf de juiste zienswijze of het juiste perspectief alles bekijken. Maka itu akan mendatangkan ketenangan dan bahkan kekuatan di dalam kehidupan kita. Ondanks dat zullen wij ook de rust of vrede hebben, maar zelfs ook kracht ontvangen daardoor. Tetapi kalau kita memiliki cara pandang yang salah atau yang negatif. Maar het kan ook zo zijn, wanneer we alles verkeerd beoordelen of alles zien of bekijken vanuit een negatief
ogen. Sekalipun masalahnya kecil, saudaraku. En zelfs al zijn of is ons probleem ook zo klein, broeders. Itu akan mendatangkan kelemahan, goyah. En dat kan maken dat wij in ons eigen leven daardoor zwak worden of zullen wankelen hierna. Itulah sebabnya kita akan kembali kepada firman Tuhan. En daarom moeten wij ook steeds terugkeren naar Gods woord. Bagaimana orang-orang yang memiliki cara pandang yang benar. En daar zien wij ook hoe de mensen de juiste zienswijze of van alles vanuit het perspectief zien. Tetapi ketika mereka sedang menghadapi masalah di dalam hidupnya. En zelfs wanneer zij ook met de nood zitten of moeilijkheden. Mereka tidak menjadi lemah. Ze zullen hierdoor niet verzwakt raken. Justru mereka mendapatkan kekuatan. Maar juist daardoor nieuwe kracht ontvangen. Mari kita baca dalam 1 Samuel 30. Kom, laten we samen lezen in 1 Samuel hoofdstuk 30. Ayat yang ke-6. En er staat iets in vers 6. Kita lihat apa yang dialami oleh Daud. Daar zien wij ook wat de persoon David heeft ervaren. Dan Daud sangat terjepit. En David voelde zich in het nauw gedreven. Karena rakyat mengatakan hendak melempari dia dengan batu. En David geraakte in het nauw, zeer in het nauw, omdat het volk ervan sprak hem te stenigen. Seluruh rakyat itu telah pedih hati. Want het hele volk was bitter gestemd. Masing-masing karena anaknya laki-laki dan perempuan. Ieder om zijn zonen en dochters. Tetapi ini saudara. Maar dit is het. Daud menguatkan kepercayaannya kepada Tuhan Allahnya. Maar David sterkte zich in de Here zijn God. Kondisi Daud ada dalam keadaan terjepit. De conditie van David was dit. Zeer in het nauw gedreven voelen. Padahal Daud saat itu sedang pergi berperang. Terwijl op dat moment David bezig was ten strijde te trekken. Tetapi justru di kota di mana Daud tinggal bersama dengan keluarga dan orang-orangnya. Maar juist in de stad waar David woonde met zijn gezin en al zijn volk. Dibakar habis oleh musuh Daud, orang Amalek. De stad werd door de vijand, de Amalekieten, verbrand. Satu keadaan yang sangat menyesakkan bagi Daud. En het was een situatie wat voor David heel benauwend was. Nah, kalau saudara membaca di mundur di ayat yang ketiga. En wanneer wij dan verder gaan terug naar vers 3. Di sana dikatakan ketika Daud dan orang-orangnya sampai ke kota itu. Daar lezen wij ook. David kwam met zijn mannen bij de stad. Tampaklah kota itu terbakar habis. En zie, zij was met vuur verbrand. Dan istri mereka serta anak mereka yang laki-laki dan perempuan telah ditawan. En hun vrouwen, zonen en dochters waren gevangen genomen. Lalu menangislah Daud. Toen verhief David. Dan rakyat yang bersama-sama dengan dia dengan nyaring. En het volk dat bij hem was, hun stem en zij huilden, zij weenden. Sampai mereka tidak kuat lagi menangis. Totdat zij niet meer konden huilen of wenen. Jadi kita lihat bagaimana keadaan Daud saat itu. Hier zien wij of lezen wij hoe de omstandigheden waren voor David op dat moment. Sangat terjepit, saudaraku. De Bijbel zegt zeer in het nauw gedreven. Tidak ada jalan lagi. Er was eigenlijk geen weg meer voor hem. Tetapi saudara yang kita lihat di sini. Wat wij hier kunnen lezen. Daud punya cara pandang yang benar. Maar David had de juiste zienswijze. Yaitu cara pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman Tuhan. Hij had het juiste perspectief. En dat was naar de principes van Gods woord. Sehingga sekalipun masalah yang besar dialami oleh Daud. Zodat ondanks dat er grote problemen waren voor David. Dia tidak mencari pertolongan kepada manusia yang lain. Wilde hij geen hulp zoeken of verwachten van een andere mens, wie dan ook. Dia juga tidak mengandalkan kekuatannya sendiri. Maar hij wilde ook niet bouwen op zijn eigen kracht, op zijn eigen
kunnen. Tetapi di sana dikatakan dengan jelas. Maar daar wordt duidelijk gesproken. Daud menguatkan kepercayaannya kepada Tuhan. Maar David sterkte zijn geloof in de Heere. Dan kalau kita membaca daripada peristiwa itu, saudaraku. En wanneer wij deze bepaalde gebeurtenis verder lezen. Bagaimana Tuhan menolong Daud. Zien wij dan ook verder dat God hem hielp. Tuhan memberikan petunjuk dalam kehidupan Daud. En God gaf hem aanwijzingen. Untuk dapat mengalahkan musuh-musuhnya. Aanwijzingen om over zijn vijand te winnen. Saudaraku, saya mau mengatakan hal ini. Broeders en zusters, dit geval wil ik dit zeggen. Bukankah peristiwa-peristiwa ini bisa terjadi dalam kehidupan kita? Kan het ook niet zo zijn dat het ook zou kunnen gebeuren in ons eigen leven? Masalah datang silih berganti. Problemen komen op ons leven af. Masalah ini belum selesai, datang lagi masalah yang lain. Misschien kan het ook zo zijn, één probleem is nog niet over, maar er is wel een ander probleem. Tetapi saya mau mengatakan pada siang hari ini. Maar dit wil ik tot u zeggen deze middag. Bagaimana cara pandang kita? Hoe of wat is eigenlijk onze zienswijze? Bagaimana cara pandang kita sebagai anak-anak Tuhan? Wat is de manier? Hoe is de zienswijze van ons, wij kinderen van de Heer? Daud memiliki cara pandang yang benar. David had de juiste zienswijze menguatkan of perspektief dirinya kepada Tuhan. En dat is dat hij zichzelf wilde versterken in de Heer. Sehingga Tuhan memberikan jalan keluar dalam kehidupan Daud. Zodat God aan hem de uitweg gaf. Daud mengerti betul. En David begreep dit zeer goed. Bahwa di balik setiap masalah pasti akan terjadi mujizat dan campur tangan Tuhan. Dat achter elk probleem, achter elk nood, eigenlijk Gods bemoeienis daar was en Gods hand daarin zou zijn. Demikian juga dengan hidup kita, saudara. Zo geldt het ook voor u en mijn leven. Ingat, denk eraan. Bahwa hidup ini tidak ditentukan oleh masalah yang ada. Dat onze levens niet bepaald worden door al de problemen die er nu op dit moment om ons heen zijn. Melainkan ditentukan bagaimana dengan cara pandang kita. Maar het is bepaald of wordt geregeld eigenlijk van hoe wij dat alles zien. De zienswijze. Kita percaya. Ik geloof daarin. Kalau kita memiliki cara pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman Tuhan. Wanneer wij die zienswijze hebben naar de principes van God. Tuhan turut bekerja dalam segala perkara. God Halleluja. Zal willen meewerken. God zal een bemoeienis hebben in alle dingen. Untuk Halleluja. Mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi dia. In alle dingen. Ten goede voor diegenen die hem lief hebben. Satu kali ada seorang hamba Tuhan berkata kepada saya. En één keer was een dienstknecht van de Heer die zei tegen mij. Kalau masalah besar datang. Als een groot probleem in ons leven afkomt. Jangan kecil hati. Wees daardoor niet klein van hart. Waktu dia mengatakan demikian, saya sempat shock juga. Waduh, kok masalah besar justru kita. Jangan kecil hati dikatakan. Ja, ik was een beetje geschrokken toen hij dat zei, want ja, als je dan met een groot probleem zit, waarom moet je dan je niet klein voelen of klein van hart? Lalu hamba Tuhan itu melanjutkan, en masalah besar itu adalah untuk orang-orang besar. En de dienstknecht van de Heer zei dit. Grote problemen zijn eigenlijk weggelegd voor grote mensen. Kalau masalah kecil itu untuk orang-orang kecil. En dan wanneer we spreken van kleine problemen, die zijn weggelegd of klaargemaakt voor kleine mensen tussen aanhalingstekens. Oh, bagaimana hal itu dia bisa katakan? En als we daarover nadenken, hoe kan hij dat zeggen daarover? Sebab ayat firman Tuhan berkata. Want er is een vers in Gods woord dat pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan biasa. De verzoekingen die u hebt te doorstaan, dat zijn gewone of normale bukan dingen. Bukan yang luar biasa, yang biasa. De Bijbel zegt het duidelijk, niet buitengewone
overweldigende grote dingen, maar gewone dingen. Yang tidak melebihi kekuatan kita, firman Tuhan yang katakan. Dingen die niet boven ons menselijk kunnen of boven menselijke kracht gaat. Jadi masing-masing ada kapasitasnya, saudaraku. Dus met andere woorden, ieder van ons, wij hebben onze capaciteit. Dan kita tidak akan bisa naik level. En wij zullen onmogelijk naar een hoger level of niveau kunnen gaan. Kalau kita tidak berani menghadapi ujian dan masalah itu. Als we niet durven de test te maken of de proeven te maken. Jika kita ingin mendapatkan ikan yang besar. Als wij voor grotere vis willen gaan. Tetapi kita memancingnya di kolam. Maar als we alleen maar bezig zijn te blijven in een klein zwembad naar vissen te vangen. Bagaimana kita bisa mendapat ikan yang besar? Hoe zullen wij dan later grotere vissen kunnen vangen? Kalau kita mau mendapatkan ikan yang besar, sebut saja tonijn gitu. Als wij voor een grote vis willen gaan of vangen, bijvoorbeeld een tonijn. Kita harus berani memancing di lautan yang luas. Dan zullen wij moeten durven naar de grote zee of naar de wijde zee te gaan. Ini mengajar kepada kita. En dit soort dingen zullen ons moeten leren. Untuk setiap hidup ini. Zodat een ieder van ons in ons eigen leven. Harus memiliki cara pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman Tuhan. Dat wij allemaal die zienswijze of het perspectief moeten hebben. Maar naar Gods woord. Percayalah saudara. Naar Gods woord en geloof hierin. Setiap kita pasti punya masalah. En ieder van ons, elke mens zit met iets, zit met de nood. Masing-masing ada kapasitasnya. Maar en ieder van ons wordt ook de capaciteiten gegeven. Tidak melebihi daripada kekuatan kita. Het zal niet boven onze menselijke kracht uitgaan. Tapi percayalah. Maar geloof ketika hierin. Saudara dan saya memiliki cara pandang yang benar. Als u en ik de juiste zienswijze hebben. Tuhan akan memberikan kekuatan kepada kita. De juiste invalshoek, de Heere zal ons de kracht geven. Untuk kita dapat menanggungnya. Zodat wij allemaal kunnen dragen. Untuk kita dapat melewatinya. Zodat we allemaal er doorheen zullen dan gaan. Bersama dengan Tuhan. Maar samen kita met lebih Tuhan. Daripada orang-orang yang menang. Haleluya. Zullen wij meer dan overwinnaars zijn. Haleluya. Haleluya. Mari saya mau mengajak kehidupan jemaat Tuhan. Kom, ik wil u allen aansporen als Gods volk. Di dalam situasi yang sulit seperti ini. In deze moeilijke tijden, zware tijden. Kita harus memiliki cara pandang yang benar. Wij allen, u en ik, moeten juiste zienswijze hebben. Yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Wat naar de wil van God is. Pandanglah segala sesuatu dengan cara yang benar. Ziet alles of bekijkt alles op de juiste manier. Sebab apapun yang terjadi yang diizinkan Tuhan. En zodat zelfs wat er ook mag gebeuren of zal gebeuren in onze levens. Ada maksud Tuhan. God heeft met dat alles percayalah een bedoeling. Di balik semua masalah hidup kita. Geloof hierin dat achter al onze moeilijkheden of problemen. Kalau saudara dan saya bisa melewatinya. Als in u en ik daar doorheen zijn gegaan. Tentu dengan kekuatan Tuhan. Met Gods kracht. Saudara akan mengalami kemenangan dari Tuhan. Dan zullen u en ik daarna ook die overwinningen behalen. Haleluya. Haleluya. Mari kita akan melihat lebih dalam Kom. Lagi. Wij willen verder gaan bekijken. Dalam Bilangan 13. En er staat ook iets in Numeri. Bilangan 13 ayat 27. Numeri hoofdstuk 13 vers 27. Sampai ayat yang ke-31 kita lihat tot di sana. Met vers 31 willen wij samen gaan bekijken. Of zien. Mereka menceritakan kepadanya. Zij verhaalden hem dan. Ini 12 pengintai. En zij spreekt over die 12 verspieders. Yang diutus oleh Musa. Verspieders, spionnen die Mozes heeft uitgezonden. Untuk mengintai tanah perjanjian. Om te verspieden, om eigenlijk als spion te zijn
in het beloofde land. Setelah mereka melihat apa yang ada di sana, apa yang sedang terjadi di sana. En nadat zij dat alles hebben gezien en wat er ook al is gebeurd daar. Mereka memberikan laporan kepada Musa. Hebben ze verslag uitgebracht aan Mozes. Kita lihat ada dua. We willen zien. Ada dua sudut pandang. Er zijn hierna ook twee soorten zienswijzen. Yang berbeda. Twee zienswijzen die verschillen van elkaar. Mereka menceritakan kepada Musa, kami sudah masuk ke negeri. En daarom staat hier, zij verhaalden hem, Mozes dan en zeiden, wij kwamen in het land. Kemana kau suruh kami? Waarheen gij ons gezonden had. Dan memang negeri itu berlimpah-limpah susu dan madunya, luar en biasa. Ja, ja, het vloeit, dat land vloeit van melk en honing, geweldig. Inilah hasilnya. Mereka kasih lihat kepada Musa. En ze hebben iets meegenomen. En dit is zijn vrucht, het resultaat. Hanya. Alleen. Bangsa yang diam di negeri itu kuat-kuat. Het volk echter dat in het land woont is sterk. Dan kota-kotanya berkubu dan sangat besar. En de steden zijn ommuurd. En zeer groot. Juga keturunan Enak telah kami lihat di sana. En ook de kinderen van Enak. Orang Amalek diam di tanah Negeb. En Amalekieten. Amalek woont in het zuiden. Orang Het, orang Jebus, orang Amori diam di pegunungan. En ook de Hetieten, Jebusieten, Amorieten wonen in het bergland. Orang Kanaan diam di sepanjang laut. De Kanaanieten aan de zee. Dan sepanjang tepi sungai Yordan. En aan de oever van de Jordaan. Mereka menceritakan apa yang mereka lihat. Ze hebben alles verteld wat zij gezien hebben. Ayat yang ke-30 dikatakan. En wij gaan verder in vers 30. Kemudian Kaleb mencoba mendentramkan hati bangsa itu di hadapan Musa, katanya. Daarop probeerde of trachtte Kaleb het volk tot bedaren te brengen tegenover Mozes en zeide. Tidak. Nee. Kita akan maju dan menduduki negeri itu. Nee, laat ons gerust. Of met een gerust hart optrekken. Sebab kita pasti akan mengalahkannya. Want wij zullen het zeker in bezit nemen. Tetapi orang-orang yang pergi ke sana bersama-sama dengan dia berkata. Wij zullen zeker kunnen overmeesteren. Maar de mannen die met hem opgetrokken waren zeiden. Kita tidak dapat maju menyerang bangsa itu. Wij zullen tegen dat volk. Niet karena mereka lebih kuat daripada kita. Want het is sterker dan wij. Saudaraku, kita lihat di sana. Broers en zussen, we willen alles gaan bekijken. Ada sudut pandang yang berbeda. Daar zijn zienswijzen geweest. Zienswijzen die verschillen ten opzichte van elkaar. Dari para pengintai yang diutus oleh Musa. Verschillende zienswijzen van de verspieders die door Mozes zijn uitgezonden. Yang 10 memiliki sudut pandang yang negatief. Van de 12 verspieders, 10 verspieders hadden zeer negatieve zienswijzen. Sedangkan Joshua dan Caleb memiliki sudut pandang yang benar. Terwijl Joshua en Caleb de juiste zienswijze. Mari kita baca Bilangan 14 ayat 6 sampai 8. Laten wij verder gaan bekijken in Numeri hoofdstuk 14 vers 18. 6 sampai 8. Oh, 6 tot en met vers 8. Tetapi Joshua bin Nun dan Caleb bin Jefun. En Joshua de zoon van hun en Caleb de zoon van Jefunne. Yang termasuk orang-orang yang telah mengintai negeri itu mengoyakkan pakaiannya. Die behoorden tot degenen die het land verspied hadden. Zij schudden hun klederen en zeiden. Dan berkata kepada segenap umat Israel. En zeiden tot de hele volk of de vergadering het land van het land Israël. Negeri yang kami lalui untuk diintai itu adalah luar biasa baiknya. De Israëlieten en zeiden het land dat wij doorgetrokken zijn om het te verspieden, dat land is buitengewoon goed. Jika Tuhan berkenan kepada kita. Indien of als de Heere welgevallen aan ons heeft. Maka ia akan membawa kita masuk ke negeri itu. Dan zal hij ons dit land brengen. Dan akan memberikannya kepada kita suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. En het ons
geven. Een land dat vloeit of overvloeit van melk en honing. Saudaraku, kita lihat di sini perspektif, sudut pandang yang berbeda. Wij zien hier twee soorten perspectieven. Twee verschillende perspectieven of twee verschillende zienswijzen hierin. Dari 10 pengintai dengan Yosua dengan Caleb. Tussen de 10 verspieders en de andere kant is alleen maar Yosua en Caleb. Dan kita melihat bagaimana peristiwa itu terjadi. En wij zien er ook daarna dus wat er allemaal zal gebeuren. Karena Yosua dan Caleb memiliki sudut pandang yang benar. Omdat Yosua en Caleb de enigen waren die de juiste zienswijze hadden. Merekalah yang diberikan Tuhan untuk masuk ke tanah perjanjian. Zij zijn degenen die het beloofde land daarna in mochten trekken. Saudaraku yang dikasih oleh Tuhan, saya mau mengatakan geliefde, hal ini. Broeders en zusters, dit wil ik tot u zeggen. Sadar atau tidak sadar. Of wij dat willen beseffen of niet beseffen. Sudut pandang kita ditentukan oleh apa yang ada di dalam kita. Onze zienswijze of ons perspectief wordt bepaald door alles, al die dingen die eigenlijk in ons binnenste zijn. Jika di dalam kita penuh dengan kepercayaan kepada Tuhan. Als wij in ons hart vol geloof of vol van geloof zijn of hebben. Maka pada saat melihat tantangan. Er is moment dat wij dan voor tegenstand of tegenwerking staan. Kita akan memandangnya dengan keyakinan dan dapat mengalahkan tantangan. Zullen wij alles bezien of bekijken met volle overtuiging of eigenlijk zekerheid die wij hebben in ons leven. Tetapi jika kita di dalam hidup kita tidak penuh dengan ketidakpercayaan, yang penuh dengan ketidakpercayaan. Maar wanneer wij in ons eigen hart, in ons eigen leven vol met ongeloof zitten. Ketakutan. En daarnaast ook nog angst. Maka tantangan dan masalah itu akan terlalu besar buat kita. Dan zal al de tegenstand of de tegenwerking voor ons een groot probleem of een groot probleem zijn. Itulah sangat penting, saudaraku. En daarom is het zo belangrijk, broeders en zusters. Untuk kita kembali apa yang ada di dalam kita. Daarom moeten wij onszelf eigenlijk doorzoeken of onderzoeken wat is er wat in ons hart is. Ya, firman Allah berkata. In ons binnenste, Gods woord zegt. Roh yang ada di dalam kita lebih besar daripada dunia. De geest die in ons is, is vele malen groter dan die in de wereld is. Ya, kalau di dalam kita. Als in ons binnenste. Dipenuhi. In ons hart gevuld dengan is. Dengan firman Tuhan. Steeds gevuld met Gods woord. Dipenuhi. Steeds gevuld. Dengan roh Tuhan. Met Gods geest. Maka itu akan mempengaruhi sudut pandang kita. Dan zal alles eigenlijk onze zienswijze veranderen of door geregeld kita bepaald worden. Kita akan melihat. Wij zullen alles zien. Campur tangan Tuhan. Dat God een bemoeienis heeft. Kita percaya. En wij geloven. Sekalipun masalahnya besar. Al is het probleem zo groot voor kita ons. Kita percaya. Tuhan lebih besar dari masalah hidup kita. Maar wij geloven dat God groter is dan al onze grootste problemen. Kenapa? Karena waarom? Di dalam kita. Want in ons. Dipenuhi dengan firman Tuhan. Wij zijn gevuld steeds met Gods woord. Di dalam kita. Want in ons binnenste. Dipenuhi dengan roh Tuhan. Wij worden vervuld met de geest van God. Tetapi sebaliknya. Maar het kan ook omgekeerd zijn. Kalau di dalam kita ini dipenuhi dengan kepahitan. Als wij steeds ons hart, ons binnenste vullen met bitterheid. Iri hati. Als wij steeds ons hart willen laten vullen met jaloezie. Rasa tidak aman. Als wij steeds ons hart willen vullen met onrust. Maka apapun yang kita lihat. Dan zal alles, wat dan ook, wat wij zien. Hanyalah keburukan-keburukan saja. Zijn alleen maar de kwade dingen
of dingen die slecht zijn. Kenapa? Karena Waarom? Kita hanya melihat dari sudut pandang yang negatief. Omdat we alles, letterlijk alles willen bekijken vanuit een negatief oogpunt of zienswijze. Karena hidup ini diisi dengan hal-hal yang negatief. Omdat wij toelaten dat ons hart, ons binnenste steeds en alleen maar gevuld wordt door allerlei negatieve dingen. Itulah sebabnya saya mengajak seluruh jemaat Tuhan. En daarom wil ik Gods volk, Gods gemeente aansporen. Mari kita memiliki sudut pandang yang benar. Laten wij allen de juiste zienswijze of oogpunt hebben. Masalah boleh ada. Problemen zijn er ook. Tantangan boleh ada. Tegenstand is er ook. Tetapi kalau saudara dan saya memiliki sudut pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman Tuhan. Maar wanneer Tuhan. Wij alles zien naar Gods principe of naar de juiste principes. Saya percaya, saudaraku. Ik geloof hierin, broeders en Tuhan zusters. Tuhan akan memberikan kemampuan dalam kehidupan. God kita. Zal aan ons allen de kracht geven. Itulah sebabnya isilah hidupmu. En daarom laat toe dat uw leven alleen gevuld wordt. Dengan perkara-perkara rohani. Gevuld en gevoed met geestelijke dingen. Isi hidupmu dengan firman Tuhan. Vult of voed uw leven met Gods woord. Ambil waktu setiap hari. Neem de tijd hiervoor, elke dag van uw leven. Bersekutu dengan Tuhan. Om ook gemeenschap met God te zoeken. Jangan pikirkan hal-hal yang negatief. Wijk niet af of ga niet steeds negatief denken. Tetapi isilah hidup kita dengan firman Tuhan. Isilah hidup kita dengan Roh Kudus. Maar laat uw leven steeds gevuld worden in uw binnenste met Gods woord door de Heilige Geest. Karena ingat sekali lagi. Want nogmaals wil ik dit tot u zeggen. Sudut pandang yang benar itu dihasilkan dari apa yang ada di dalam diri kita. Of wij alles zien of wij alles bekijken is afhankelijk van wat in ons binnenste is, wat in ons hart is. Tidak heran Joshua dan Caleb memiliki sudut pandang yang benar. Het is niet raar, het is niet meer vreemd dat alleen Joshua en Caleb de juiste zienswijze in zich hebben. Kenapa? Karena Waarom? Kehidupan mereka. Want hun levens diisi oleh prinsip-prinsip firman Tuhan. Zijn gevuld of worden steeds gevuld met principes van God. Haleluya. Haleluya. Nah, saudaraku, Broeders di dalam sisters, Galatia 2 ayat 20 di sana dikatakan. Wij willen verder gaan in Galaten. Galatia 2 ayat 20. Galaten 2 vers 20. Namun aku hidup, luar biasa. Maar ik leef. Geweldig. Tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup. Maar het is niet meer ik, mijn persoon, die leeft. Melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Tuh, maar saudara. Kristus die leeft in mij. Biarlah Kristus hidup di dalam kita. Laat Kristus of mag Kristus in ons leven. Dan hidupku yang kuhidupi sekarang di dalam daging. En voor zover ik nu leef in het vlees. Adalah hidup oleh iman dalam anak Allah yang telah mengasihi aku. Dan menyerahkannya dirinya untuk aku. Zover ik nu nog in het lichaam leef. Leef ik door het geloof in de Zoon van God. Die mij heeft lief gehad. En zich voor mij heeft overgegeven. Inilah yang dimaksud, yang diinginkan oleh dit firman Tuhan kepada bedoeld. Kita semua. En dit is wat Gods woord voor ons is bedoeld. Bagaimana kita bisa memiliki sudut pandang yang benar? Hoe kunnen wij, nogmaals, de juiste zienswijze hebben of krijgen? Paulus berkata. Paulus zegt hierin. Aku hidup, tetapi bukan aku lagi yang hidup. Paulus beleidt hiermee. Ik leef, maar ik leef niet meer voor mezelf of mijn eigen ik. Melainkan Kristus yang hidup di dalam. Maar het is Kristus
dat leeft Waduh, in mij. Saudaraku, broers en zusters, ini adalah perkara yang luar biasa. Dit is een geweldig werk van God in ons. Ini yang menjadi doa saya sebagai hamba Tuhan. En dit is ook mijn gebed als dienaar van de Heer. Biar kehidupan saudara, jemaat Tuhan, umat Tuhan. Laat ons leven u als Gods volk en als Gods gemeente. Buka hatimu. Open uw hart. Biarlah Christus yang hidup di dalam engkau. Laat het ook echt zo zijn. Is het echt zo dat Christus in ons leeft of niet? Oh, apa yang tidak mungkin kalau Christus hidup di dalam kita, segala sesuatu mungkin, saudara. En wanneer echt Christus in ons woont of leeft, alle dingen, letterlijk alle dingen zijn mogelijk door hem. Kalau Christus hidup di dalam kita. Als het echt zo is dat Christus in ons leeft. Maka tidak ada lagi ketakutan. Dan zal er ook geen angsten meer zijn. Tidak ada lagi kekhawatiran. Dan zal er ook niet meer de vrees zijn. Karena Christus hidup di dalam kita. Omdat Christus in ons woont. 1 Johannes 4 ayat 4 berkata. En zo staat er ook verder in 1 Johannes 4 ayat 4. 1 Johannes 4 vers 4. Kamu berasal dari Allah, anak-anakku. Gij komt uit God of gij zijt uit God. Dan kinderen. Kamu telah mengalahkan nabi-nabi palsu itu. En u of gij hebt hen overwonnen, de valse profeten. Sebab dikatakan. Want. Roh yang ada di dalam kamu. Want de geest die in u is. Lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia. Want hij die in u is, is meerder of is groter dan die in de wereld is. Pastikan firman itu tinggal di dalam hidupmu. Bepaal voor uw eigen leven, zodat Gods woord werkelijk of echt leeft in u. Pastikan Christus tinggal di dalam hidupmu. Bepaal voor uw eigen leven dit, dat Christus werkelijk leeft in u. Pastikan Roh Kudus tinggal di dalam hidupmu. Bepaal voor uw eigen leven dat de Heilige Geest in u mag wonen. Karena itulah yang membentuk sudut pandang hidupmu. Want dat is wat maakt dat wij een hele andere zienswijze of een heel ander perspectief zullen hebben. Engkau dapat melihat dengan sudut pandang yang benar setiap peristiwa, zodat setiap wij keadaan. Alles zullen beoordelen, alles zullen bezien of bekijken vanuit juiste oogpunt of zienswijze. Sekalipun keadaan tidak baik. Al zijn de omstandigheden slecht of niet goed. Itu tidak bisa menentukan kehidupan kita. Die omstandigheden zullen niet ons leven kunnen bepalen. Kalau kita memiliki sudut pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman. Wanneer wij zelf de juiste zienswijze hebben naar of volgens de principes van Gods woord. Mari, saya mengajak setiap jemaat Tuhan. Kom, ik wil u allen aansporen als Gods volk. Perhatikan. Sungguh-sungguh. Let op uzelf. Zie toe op uzelf. Siapa yang ada di dalam kita? Wie of wat is er wat in ons is, in ons binnenste? Biarlah Roh Kudus, Yesus, firman Tuhan ada di dalam kehidupan. Laat Gods woord, de Heilige Geest, Jezus zelf in ons zijn. Karena itulah yang membentuk cara pandang kita. Want dan zullen wij alles vanuit een andere zienswijze of perspectief kunnen zien of bekijken. En saya percaya, saudaraku. Ik geloof hierin, broeders en zusters. Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang setia. De God die wij aanbieden is de waarachtige trouwe God. Dia akan tetap terus memimpin kehidupan kita. En hij is degene die ons steeds verder zal leiden of berjalan brengen. Berjalan dari iman datang kepada iman. Hij is degene die ons zal leiden van geloof tot berjalan geloof. Berjalan dari kemuliaan yang satu pergi kepada kemuliaan lopen yang lopen van geloof tot geloof.
van de ene heerlijkheid naar de andere heerlijkheid. Tuhan Yesus memberkati. De Heere Jezus zegent u allen. Mari kita berdoa kepada Kom, Tuhan. Laten wij samen beden tot de Heer. Tuhan, terima kasih buat firman-Mu. Heer, wij danken u voor uw woord. Yang sudah mengajar kehidupan kami. Uw woord leert ons untuk iets. Untuk memiliki cara pandang yang benar. Zodat wij zelf de juiste zienswijze hebben. Cara pandang yang sesuai dengan kehendak Tuhan. De zienswijze die naar u wil. Cara pandang yang sesuai dengan prinsip-prinsip firman Tuhan. De zienswijze die naar de principes van uw woord is. Sehingga ketika masalah datang. Zodat wanneer er straks nog meer problemen zijn. Ketika persoalan datang, tantangan datang. Moeilijkheden, noden of tegenstand of tegenwerking. Kami tidak kecil hati. Dat we daardoor ons niet zo klein voelen. Seperti Daud, seperti Joshua dan Caleb. Klein van hart, maar zoals zijn, zoals Joshua en Caleb. Mereka adalah orang-orang yang memiliki cara pandang Tuhan. Zij hebben uw zienswijze, Heer. Sehingga mereka boleh mengalami kemenangan daripada Tuhan. Zodat zij daarna ook de overwinning van u Mereka behalen. Mengalami pertolongan Tuhan, kekuatan yang dari en Tuhan. En dat zij daarna ook uw hulp, uw kracht ontvangen. Demikian juga hambamu berdoa. En zo bid u dienaar. Buat setiap kehidupan umatmu. Voor elk van uw volk. Buat setiap kehidupan jemaatmu. Voor in ieder van uw volk. Hambamu tidak tahu apa yang umatmu hadapi. Uw dienaar weet niet waar uw volk nu mee te maken Tantangan heeft. Tantangan apa yang mereka alami saat ini. Wat voor tegenstand, wat voor tegenwerking zij nu ervaren. Tetapi firmanmu berkata maar kepada kami. Maar uw woord heeft gesproken Miliki tot ons. Cara pandang Tuhan. Dat wij uw zienswijze moeten bezitten of hebben. Miliki cara pandang yang sesuai dengan prinsip firman Tuhan. Zodat wij die zienswijze hebben van uw principes. Dan pastikan yang ada di dalam kami adalah Kristus. Zodat wij voor ons eigen leven willen bepalen dat alleen uw Christus Roh Kudus ada di dalam kami. De Heilige Geest is in ons. Firman-Mu ada di dalam kami. Uw woord is in ons. Pasti kami percaya Tuhan. En wij geloven zeker. Engkau pada akhirnya engkau akan memberikan kemenangan kepada kami. Dat u ons uiteindelijk daarna de overwinning zal geven. Pada akhirnya engkau memberikan kekuatan kepada kami. Dat u ons uiteindelijk de kracht zal geven. Untuk dapat melewati dan mengalahkan setiap persoalan dan tantangan. Om door alle tegenstand, alle problemen, alle nood van dit leven heen te gaan. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u Hemelse Vader. Hamba juga berdoa buat negeri Belanda ini. U dienaar wilt ook bidden voor dit land Nederland. Tuhan di dalam nama Yesus. Heer in de naam van Jezus. Tuhan selamatkan negeri Belanda ini. Wilt u ook dit land Nederland redden Heer. Di dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Tuhan kami juga berdoa buat gereja-gereja. Heer wij willen ook niet vergeten bidden voor alle kerken. Kami berdoa buat hamba-hamba. Wij willen ook bidden voor al uw dienaren. Urapan-Mu. Wij vragen om uw salving. Kuasa-Mu. Wij vragen om uw kracht. Dinyatakan di dalam kehidupan gereja-Mu di akhir zaman. Dat u wilt laten zien juist door uw kerken in deze eindtijd. Justru di tengah-tengah keadaan yang sulit ini. Juist te midden van de moeilijke situatie of omstandigheden. Gereja jadi terang. Dat uw kerk als licht gereja wordt. Gereja memperlihatkan kekuatan kekuasaan en Tuhan. En dat de kerk ook haar kracht wilt laten zien. Sehingga setiap lutut akan bertelut. Uw kracht Heer, zodat elke knie zal buigen. Setiap lidah akan mengaku. En dat elke tong zal beleiden. Bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Dat Yesus Christus Heere is. Terima kasih Bapa. Wij danken u Vader. Tanamkan firman-Mu. Plant uw woord. Di dalam setiap kehidupan kami semua. In onze leven. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Kami sudah berdoa sambil mengucap syukur. Hebben wij gebeden in dankzegging. Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Saudaraku, sebentar jam 4 sore. Broeders en zusters, vergeet niet voor vanmiddag 4 uur. Ada ibadah anak-anak sekolah minggu online. Is er online zondagschool. Saya meminta supaya orang tua. En ik vraag ook
untuk membawa anak-anak ini. Dat de ouders hun kinderen hiermee zullen hierin zullen betrekken. Untuk ikut bersekutu di dalam Tuhan. Om samen ook gemeenschap met de Here te zoeken. Ibadah anak-anak sekolah minggu. In de zondagschool online dienst. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van kita de Heer. Kita akan tutup ibadah kita pada hari ini, saudara. Wij willen sluiten de dienst voor vandaag, broeders en zusters. Terima kasih, Bapak. Wij danken u, Vader. Buat kesempatan yang indah. Voor elke gelegenheid die mooi is. Kami boleh diberikan oleh waktu oleh Tuhan. En dat aan ons allen is gegeven de tijd. Untuk duduk diam di kaki Tuhan. Om stil te zitten. Stil te zijn. Beribadah kepada Tuhan. Om samen u te mogen dienen. Sekalipun melewati live streaming. Al is het via tapi kami live percaya. Streaming. Maar wij geloven. Roh Kudus ada di setiap rumah daripada anak-anak. De Heilige Geest aanwezig is in het huis van al uw kinderen. Memberkati. Zegen hen. Mengurapi. Wilt u hen ook zalven. Melindungi. Wilt u hen ook beschermen. Terima kasih, Bapa. Wij danken u, Vader. Kami juga berdoa buat anak-anakmu yang berulang tahun di sepanjang minggu belakangan ini. Vooral uw kinderen die jarig zijn geweest. Tuhan, berkat Abraham, berkat Ishak, berkat Israel. Heer, de zegeningen van Abraham, de zegeningen van Ishak, de zegeningen van Israël. Boleh menjadi bagian di dalam kehidupan mereka. Dat ook in hun leven. Demikian juga keluarga-keluarga daripada anak-anak. Rumah tangga-rumah tangga. De gezinnen van uw kinderen. Terima kasih Tuhan buat perlindungan-Mu. Wij danken u Heer voor uw bescherming. Terima kasih Tuhan buat pertolongan-Mu. Wij danken u Heer voor al uw hulp. Terima kasih. Kami juga berdoa buat anak-anak-Mu yang sakit. Zo willen wij ook bidden voor uw kinderen die sakit apa saja. Welke ziekte zij ook hebben. Kami punya Tuhan yang besar. Wij hebben u hier als onze grote di God. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Tuhan jamah. Heer, wilt u hen allen aanraken. Sembuhkan. Wilt u hen allen genezen. Semua sakit penyakit. De zieken. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Perlindungan-Mu Tuhan kami perlukan. Wij hebben uw bescherming nodig. Dalam pekerjaan anak-anak-Mu. Ook op het werk. Dalam pergaulan. Ook in de omgang met Tuhan anderen. Tuhan lindungi kami. Mensen, wilt u ons allen Tuhan beschermen. Tuhan berkati kami. Zegen ons allen. Terima kasih Bapak. Wij danken u Vader. Saudaraku sekarang waktunya. Broeders en zusters, nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapak. Ontvang de zegen van de Heer. Cinta kasih daripada Tuhan Yesus Kristus. En de liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Allah Roh Kudus. En gemeenschap door zijn Heilige Geest. Menyertai hidup saudara dan saya. Die is met u en mijn leven. Mulai hari ini. Vanaf vandaag. Besok. En morgen. Bahkan sampai Maranatha, Tuhan Yesus datang kembali. De Heere Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heere Jezus Christus. Kami sudah berdoa. Hebben wij allen gebeden. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Amen. Tuhan Yesus memberkati kita semua. De Heere Jezus zegent ons allen.